Ndachena dhimbuluka okwilongekidhila ngula esiku lyesapati. Meme ngandaloloka andikangula ikutungu ethimbo lyongula onene manga inatu ya kongeleka. Ahawe ndachena, metitano eilongekidho lyesapati nalikale lyapwa. Iikutu nayi kale yalongekidhwa. Kala wamana okuteleka. Aihe mbyoka yapumbwa okulongwa naipwe omanga etango inali ningina metitano. Mesapati hamu icho toteleke, tolonga iilonga yoye yopaumwene nenge iinima yuuyuni. Esapati nali yapulwe ngaashi ombiimbeli yechiyelitha. Ochipango chitine chomipango 10 yakalunga mu Exodus 20 okatino katitatu otachiti dhimbulukwa. Shaashi Kalunga okwatseya kutya aantu oyendji otaya kadhimbwa notaya kagandja omatompelo ogendji okukala inaya tula miilonga ompango. Ano mwandjinda paife togaluka manga kuna etango lyagwana uye ulongekidha aishe. Ndee memene onondi netundi dhomutenya opo itandiki kosikola ngandi zikwiche ndiye ndilongekidhe masikulo yosapati koma kunongula katuna shantu ningi. Kanduviteko ka? Inamudhimbwa okuninga oshilonga dhashi ndemuthigila. Ndeni ne komagumbo mukilongekidhile esapati otundu yapitamu. Yes, miss. Kanduchuviteko ka? Keshe gumwe ota popili kokwilongekidhila esapati metitano? Owafange ndachena nanga kandichuviteka? Pula keneli ndimulombwele. Iyalo, ndamono nsapoti. Ondalukonga ike mwene. Ngula katuna shatu ningi shatu zikongeleka. Ashike hasho chaichino kukala ngaka. Okuza shaelongelo Kalunga lyapitimo po 12 opuna ethimbo lyagwana okulonga iilonga ayihe. Anu ethimbo alishe ndokala uli mombiimbeli. Nangwe Teresi uchichike kutya itovulu okukala uli mombiimbeli okuzungula sigo komatango. Chanyenga ngano kosikola okukala momambo twiilongo hatikala chanyengana ngombiimbeli. Ituudhi kombiimbeli nosikola ndachena. Shashike kenga ndetokola kutya eni nandiilongo mbiimbeli. Itwalike nandonge notoma naye. Teresi otapopi mondjila nangapo ike pene esiku limwe andilesho mbiimbeli nde esiku shili akapwako ina ndichimonaye. Otachichiwa chili pukale pene esiku limwe wipyakidhilike nde esiku tokali inolimona manga tolesha. Mara ashike itachichiwa ukale tochiningi kehe ethimbo. Nochinima chimwe pomayuvo ganje onduvite kutya otakutiwa esiku lyevululuko ongula otoyi kelongelo Kalunga. Elongelo Kalunga ngo lyapitimo ngwe toyi kegumbo tolesha po pomihapu dhoye. Ndashena na Veronica esiku lyesapati olyo esiku lyevululuko madhiladhilo getu nagitula ashike miinima ya Kalunga okwiilonga omicangwa okupopya haponoye nokulonga nawa mesapati tatu dhimbo omaudhigu agehe gomuuyuni oshoka ombiimbeli otayi tulombwele mu Yeremia 17:21 sigo 24 kutya inatu humbata nando omitengi gwasha mesapati tse inatulonga sha mesapati. Sho takuti inatulonga sha mesapati takuti kutya ngeno tukale twalala esiku alishe. Oshoka ngele walangeka nenge wakutumbika olutunduka lonyama nelalakano toto wavululukwa nene otwiifunju. Oshoka omadhiladhilo otaga kaike geli miilonga niinima yuuyuni. Ano chiholelwa ngene tuna okuyapula esiku lyesapati. Yesu okwatushuulikila mu Lukas 9:16 sho twalombwelwa kutya Yesu okwayi moshinagoga mesapati ngaashi nka echigilila. Shahala kutya Yesu kehe esapati okwali hayi moshinagoga ano kutya mongeleka. Epulo taliti kutya okwali hamuningwa shike moshinagoga. Moverisa yalandulako ano overisa 17 okwatiwa oye okwathikama alesha omanyolo omayapuki nokwapewa embo lyomuhunganeki Yesaya shahala kutya moshinagoga okwali hamulesha omanyolo omayapuki ano natutye ombiimbeli. Paufupi mesapati otuna okuya kongeleka tukalalishe nokwiilonga omanyolo omayapuki noshikwawo ngele otwailongo shoka aningi mesapati mu Mateus 12:1-9 okwetulombwele kutya ochoopala okulonga uuwanawa mesapati. Ngele ototi ndokulandula eutho ndyoka ombiimbeli yeli gandja nkene tuna okuyapula esiku lesapati nena ongoye wati ndo omulandu gwa Kalunga. Esapati olyo oshingolondo shina ongushu shoka tashi kwatakanitha Kalunga kumwe naantu ye. Ashike oshipango shesapati oshatewa. Esiku eyapuki lya Kalunga lyakutha ongushu muuyuni wetu. Mwinaye kwakutha esiku lyesapati, esiku lya Kalunga eyapuki pehala. Onke ano tuna okutungulula omakuma gonale, tugongele omakuma omakulu pomahala gogo, tse tugatungulule mondjila, tukale aatungululi yontopa, ano aagaluli yondjila moka tuna okukaleni. Yesaya 58:1-2 mu Yesaya 58:1-3 Kalunga okwagandja omauvaneko gondjambi yokudhiginina esapati. Esapati olyo esiku lyOmuwa.
Onge ano tandi mutsonkumo makukutiko mitima dheni nemupitike ombepo ndjapuki ya Kalunga ipatulule omakutsi geni muuveko nomaheo geni mutse ochili shika kutya esapati olyo esiku lyOmuwa notuna okuliyapula shiikolelela keutho lye. Nokonima Kalunga otetu yambeke notetupe omwenyo gwaalushe ngaashi echuuvaneka mehapudhe. Wow, Teresia, ehapudhe otadhi tsu omukumo dho tadhi lundulula onkalo yomuntu ngoka ekupulakena. Owapopi iinima oyindji ya nyengandje komwenyo. Wow. Oh, Veronica, toti wow komatestamenti ga Teresia nga kageni itsa niihwanu. Ochuke chino okupopya okuvulitha okutula miilonga. Nga itandi lombwelwa nga kandi uvite kwiinima mbyo. Veronica, pulakena kombepo ya Kalunga shayi kulombwele. Ochili omomitshangwa dhili chili. Ouli mondjila. Kala aluhe nokuyapula esiku lesapati ngaashi ombimbili tayi kulombwele. Eheno. Iyalo Omuwa Kalunga nahambelelwe. Glory be to God. Sorry ninga. Keshe gumwe niitere shala kuitera. I'm done with you. Natuyeni komagumbo tukilongekidheni esapati manga etango inali toka. Natuyeni? Oh, ndikadhene memeno mauvitho ge. Tseni onga aantu ya tate Kalunga otwathikameni peni. Otwiituleni miinima yuuyuni tse tatuyo niipango ye omanga twategelele esilohenda lye ligwile kutseni. We, inatukaleni ngaaka. Kalunga ihalunduluka no itayi kiidhidhimikila kehe ngoka atseya ompango ndele otayi taguluka ngaashi ahala. Otseni otwetitseni kutya olyomaka olyo esiku lyesapati, ano esiku lyevululuko ndyoka Kalunga mwene eliutha opo kehe oshishitwa shikale tashi yapula nokudhimbulukwa esiku ndika. Esiku etiheyali, esiku liikalekelwa, esiku eyapuki. Kapuna omayambeko toga mono mesiku limwe lili ngaashika omesiku etiheyali. Mombimbeli muGenesis otatu lombwelwa kutya Kalunga okwa yapula nokwa yambeke esiku etiheyali. Chalo kutya esiku ndika olya yambekwa nomulyo omuna omayambeko. Ochili chasimana okuyapula esiku etiheyali ngaashi tatu chilombwelwa mu Exodus 20 okachona okatihetatu sigo okatimulongo nayimwe. Tangisho watala, subscribe, ngwe to sharinga. Kalunga nekuyambeke, ngwe to dhimbulukwa, Yesus okukuhole.